Langa ole ao o iai nisi o molimau o te whaalonga atu. O nisi o molimau. Ole a inga lava la tau i o lautibuia. Nio. Tangata lava ole a inga tino toto a ano maifi. Ia ole o toi mawhai ona ave i tua se mea. Wā, ole teimile nei. Ele ai ma se tasi o leo tutu ai le faamsinoga. E mata i tuina. Molimau o le aso sola ma la leu sta ia le polo inga le faamsinoga o mai e le whai au tau molimau. Le to lima sfulma le tasi fo le fast fulma le valu le no atu al nafi i le songa fua. To tolu na so sola la fo la wa issue i ai. Ia tusi sai ba ye vai mali mo tangata ni. O ya fai ko wola ia le ko la lafi. Ai mai le unga li i le na matua lafi ni mo la. Fai mai o ilato. Ia na ufufi ma fa la lafi ele a fo ele vaenga e lango ina le fast. La va fela na fa la filo matua tele le nale malana wheelchair la po ale no fo fa tavele vale fa la vie. So le ka fefefe. O tangata fo e masani ona va ai. I nei tangata wai le fa pe o le ala la fililo ai tono sta mai poto e tawan te mi e o mai e fafo. Ma na vasina e a felesi male malu. Ya tatou talia fo i lupe o maunu le na fo i faamsinoga. Si tatou whaalongolongo i tala tangata. Ma le tautu wa i lea la fai nei a wā au te taliton. Wa vai leo ave lunga le faamsinoga mawalunga. Au te matua i o foala ma o le laki foi. O le tu wava noa mai o le fionga i le faamsino sili. Ioe, tu mai le ava noa. E avatu ia ni au tau molimau, avatu fo ni au tau lo ia, ale in lo ia, tangi me o le avatu le private, o le public prosecutors ma le official lo ia, fa so atu ai ni lo ia. Ia po ni lo ia fai mai le private practice, e ma fai ona tu mo tangata nei, to tele. Kwa ko kele ka ngaka, au ke vilei lo po fenga la lafi ai. Ali lo la fi wa I solo ale taulanga le au a to mo le po. Ki e pasi mo o e fa kau. Ale bilo ai mo leo. Ai le motua le ma se tau tala mo pisa le mea le. Le me vola na le le matenga fo le ma le masal salonga o le atunu. Po fe me o mai le ngari I le ai la a mai lo mo le po o le monki. Wa fo masal salonga then people might think he might have something or any affiliation with these people, or what kind of relationship does Leala have with this couple? O le judiciary review le la fai nei le na apala ia. Ma apili ai e Toelupe I le mataupu. I le whai unga le faamsinoga. Lea la ua tāwhia le malusi anga o le whai unga le faamsinoga le la. Na ana whase tua ngalu o Toelupe mai tofinga o le sui panemia. Ma isi tofinga umalava o le panemene ma le malo o iai. Ai whaatu maupea o na avea o ia e tau ave le tofi o le tu malo. O whale a lilitasi. E avea ai o le sui fai pule o le tu malo. Awa o le mea moni lava leana o taua atua. The reason why all these 51 witnesses to bear their testimonies during the petition for the constituency of Falea Lilitasi is because mafuasia na iloa le leie la wali ia na whaalafia ia. Oila na whaalafia tangata nei. Ele apia mai loa ia tangata nei. E toi sue uma a toa lava mo teimi lona lua lea. Le mafua anga ua whaalalafi ai tangata. Awa, o le review lea. E toi sue a toa ai
Ma affidavit lea na tūsia ma saini e leo ngāli lea. A o ai la le lo ia na saini ai le mea lea. Ma tāpena ina mea ia. Awa, o le wa tilo nei whina ngā lo ia le a whau. O le la whapea mai nei lo ia le na tū mo Toelupe. O le a whaafewhea mo se teimi mua o na whaasala ina se sui o le maota I whinaunga o tangi tau le pālota. I le au mai o ni whaamtalanga tustusia. Ai le ai ni tangata ua nā o ni aitu. Ai na o le whaamtalanga ua tustusia. Ele mawhai la o na yeise ngutu o le whaspepa le nā le affidavit le nā. A sworn in an affidavit. E tau tala matali mai ai. I le tu I fasili a le defense lawyer. O le review lea. E ato atoa I whafo le mata upu lea. E toi whaafo I ai ina ia whaatu mau le tofi. O le I tu malo. E pei ona iai la le mea leo I ai nei. Ta ofi le unga le faamsinoga. Ua le whaavanga ina. Ia le nufoa. Ina ia toi whaia Iese Spalota. Ai le ai. Nā le whaase tuanga lua tui loma. Oi o Toelupe. Mai le tofi o le sui pa le mia. Ai whaua pea. O na ia tau ave le tofi foi pule mo le tumalo. Fale ali li tas. You see? Because this will be the first time 2 affidavits will be used to punish somebody. And when it comes to cross-examination by the defense lawyer, those 2 pieces of paper, they are almost a hearsay evidence, does not have a mouth to answer back when they are cross-examined. This is the first time. Ngalai mana ye telele tato analysis o mta upuia. Ina ia maramalama I lo Samoa. O ai la tangata leanga ia I tua le mea lea na faa lafi lilo ina molimau nei. Ai lea na va aia tulo uoye. Tupu le faa lavelave I e ma lo Toelupe le mea lea o lo toe au mai malava ia molimau nei. Ia mana tua fo ila. O lela au mai nei ma leo ngali. I lea leo fa mai leo ngali. La te le I maua ma tuu sao atu e Toelupe le se lau 5 tā la I la 5. O se tangata o le sui o le komiti whaafoe. Lango lea na whaatinoina. Ia le palota o sui lango o le fionga I le tofi o le tumalo ia Toelupe. Si tatu va aila e ailu matau tia o le mea. E malama lo Samoa ma manino le mea lea. Fesiri lo Samoa sole. O la uli ia na whaala velave le mata upu. Mantua lea na whaala velave. Matalo sanga tu le epa, ma le ala, ma ila tau o le HRPP. E fia whaala velave. I le mata upu lea. Ma o le te mua nei, na whaatanga tuai, mai masalo foi, ai ua sala mō le fionga le whamasino. I le tu inatu le avanoa, I le awali ia le HRPP, e whaala velave ai, and a third party to intervene with this case. Yeah. Scenario na leo tu lai mai nei. Tu ai ngā hata ia pupu e mawhai o na whaatilo I ai lea tunu. Me o whainga whau ia. Wa manatu a lava ia le mata upu lea na pu e ai le tala noa ngā tui loma ma Toelupe ma nisi tangata. Ai, au maia le mea le nā ele o a ngā I le faamsinoga I se tūlanga e te tawai ona le whaongaina le recording ma le audio na as an evidence admissible. It should have been inadmissible I te tonu o le court of law I petitions nei. Ai sea, nanga fo I ele I loa e Toelupe, le po ele lātou talanoanga I lawali ia, po e whaasoli tu la fono, ele au mai I lunga le mita upule na.
ai tā ua la judicial review lea. E manino ai ma malama i loa i seisi vaenga le tulafono ma le finaunga. Ele i whatangaina. Na pu e malelei loe Toelupe, a leo wa whao ngā mai, e sa mala ai ma wha sa taulo Toelupe, muri ane i to tonu o le court of law. Ma le faamsinoga. So you see, law is common sense. Titino foi la sisi tu. Pe a tangi le loia. This is invasion of privacy. O le tala noanga ma le whaatua tuanga in good faith. Na tala noa ai ma whaasoa malona uso. Ma le au noa ma le mawhau. O le a whaasoli tu la fono o na puena na e au noa ma le sida fia i le li whai pule. Mea tonu a le ta o le betrayal. Trader. Ila ngana whapertani o le tau whaalata. Whaalata le uso. Ai puena na whaasoli tu la fono. Nei mea. Ona o lola ia lea whaanga. Toi o mai whaile application. E fia mana na o e whai se lato i tū. Ale vaenga whai o le TPP. E fia avea o se i tū o le faamsinoga te e mai ai a Toelupe. Ona o leo i ai le lato marusi anga. I leo ia ua pu e le talanoanga le telefoni. Se o tau sila i mea o le whawhawina o le mea. Ai leo marama lama tangata wao. Mea na e tau na wha marama lama i le atunu. Nā lava e talanoa le uso la tau malona uso e winga i mata upu ia. Whapea fo i se tangata whapea o tā ua nā mai se tupe malea. Meo winga li lilo ia. Lea na whai le upu nā. Whai wau fiti ai li lilo. Aia, e ilo. Ole matua mata utia. And that's why I'm so glad that finally the courts has accepted Toelupe's appeal. Whawhitai wataliaina. Lea wa ia lea iata tau, ol pone spela mai tonu al whawai. O a iata tau whale whawai fo i le nā. Ia mātala tala uma. Vaenga ese ma ia sueni uma i lunga maa. O whina uma whale tula fono i mea nei. A conversation that was thought to be private and in good faith. Nobody was going to record any audio of this conversation. Na whaia i le vāle lei, in good faith. Ioi. Le vā whaata mali, ai le loa, o la ua sele lesi ta mali, i le ua o lesi ta mali i olona uso, sa watu iai le whātua tuanga. E te le whaia se mea whapena e whaalata ma wha, o ole ai an me leo tulai mai. Ai la le ua, suengi umai lunga mai loa i nei, o ai la tangata na lato fau wida mea ia, oina puea mea ia, oina puea. Ai na whaafea ona au mai e avea o se evidence and admissible evidence in this court. Oi mo i leo tangata la tau te tala mai. Ni leo oni tangata ese awa o leo iai foi le teknolosi o le AI e mawhai ai ona whaatino le mea lena. Recreating somebody's voice that it's exactly and matches the audio. Because artificial intelligence now is able to create that. Ia vai le telo pūwhangota o le lao o elisa i ringa ma maulu ai te ngata nei se isu eni i fo lunga le mea. Ta fefefe. Ia su e lo ma leo. Su e fo e leo la po ila ta ngata ia. Ia na tapena ina mea yo affidavits awa i o ta saini i na mea. Ia se tātou tāli a pea. Le tūlanga le o iai ia le fo i vaenga. O mai leo lau tala no, le tātou te iai lava i faamsinoga. Le la umatu le faamsinoga leo o le
vai monga tolu la tau faamsinoga sefulu ma le fā a le lofo ia molianga mai le tua tai o li seu faasanga ia lautimuia e le lofo ila wa le ua le taimi sa tau ai ona faatanga i lalo le tulafono au mai ai mea i alua a watu ia sa petition au mai ni au petition fia ni au molianga e fia fo ia molianga faasanga ia te oi a le mua faila ia tai sei wali a lele au mea le i faila ina mai ni molianga e whatau te e fo i lautimu ia i le ua momori atua ia leo tātou se e mai le faamsinoga o Toelupe ma le afionga i atu i loma, le tofa i atu i loma. O le se faamsinoga ma tautia le iai nei. O le faamsinoga lea o le tofa i asiata. Awa, o le si whinaunga sili ona tā ua tele le mata upu lea. Ona o lea lava e whaala la mai ia le pule al faamsinoga Samoa. E le aisa na pule e tala noa ina matango fia ai le mata upu lea. Leanga o molianga asiata mai le tauta ia e whaasanga i o ia to lea forma ainu o vi inga o lea tua mai Sydney, Australia. Whapea o leeno nofo i fafu. Ma whaia i fafo ia whaasala launga nei ma porokalame nei. A le mea mua. E oina no nofo i fafu. A o lo whaia le porokalame na laiona mafua molianga asiata i leo ngāli i lea. Ona o lae matuasi pela mai, ma whaatino mai, ma whaaleo ile ngangana Samoa. O lona winga la. O le tā ua o le tātou ngangana lea e whesota iai Samoa umai le lalulangi atoa. Le whaanga mai leo ngāli i lea. Le ngangana Samoa, whasioti iai le tamali anga o lesi tamali i le i New Zealand. Ai o le mea tā ua tele. Ele i whaia le porokalama leo ngali ile na e whaatatau i nisi tangata ese, ni tangata papalangi, ni saina, ni tia, ni kolea, ni apoliki. O aina whai iai le porokalama le na ma whaasalalau iai ile lalolangi ma le atu folasa le nale. Na whai ina ia wha longo iai tangata Samoa ma le bambalu o Samoa le lalolangi atoa. The program was produced and presented in Samoan language, catering for a Samoan audience. On side mai, lenga wa ona tusia tato mea e whaingta leo ua wili mai lime. Le wingala leo lau tala. Ele i whaia lava monis tangata. Ai mai se, o lo si pela mai ai ele urungali ina. Tua inga mata ngā e whai ia asiata malista malilea. O lau la na whinaunga. E te tau ona i ai. Le malusi anga. O le faamsinoga o Samoa. E whaatino ai le tangi lea. I to tonu o Samoa. Ai sea, leanga o lana ngangana. Wa afia tuai ma le tū ma le anga i whanua o le vāta ngata o le vāta tausi. Le vāta puia. E le whalea ngā i sista ngata nista ngata. Awa e se an, ai whai mai atunu. Tusalape e whai atunu i whafu. Ai ta tau o na manatua. E iai le malo si anga. Le anga i le whai a mō nista ngata na whai wha tau mō Samoa. Ato le lau whafonga atoa Samoa le whalea ngai no. Le ta mali i asiata. O le mata i whale, tulou. O le pule le uma. O le whai a news o ni... usunga mata ngā, whainga ainga mata ngā, whaasoli tu la fono. Toe pupu i whale i ona lava te neti, teine laiti. Ma mauaini whanau. So therefore, tilo la Samoa leo ngongo le whainga ngana a Samoa. Ai maise, o leisi malusi anga tele o le faamsinoga le la u whaitau ma le tilo iai. Leanga o lea na o atu leo ngali i Samoa. To e whai eile la porokalame i Samoa. E ui na iai asiata i New Zealand. Ai na whaila atu le tangi mamorianga. Ma le whasea a o iai le uru ngā lii ma le la porokalame i te tonu o Samoa.
That's one of the biggest and powerful arguments, for argument's sake, of trying to strike out the motion. The charges were filed in Samoa while the couple that runs this program, Mautovi Inga o Samoa, were broadcasting in Samoa at the same time. So, waranga te tau waila, wa malosi atiri e tuaila le jurisdiction o Samoa e tāngwa fia aile mata upu i aile te tau na tongi e fafu. Ia, e tolu minute tali tu la lima. La tato wo le malolonga. Malol fa fonga Samoa, tufa le tato por kalame. Press the like button and share our program. Tā ua ia pe atango e tufa. Ina ia malamalama lo wainga. Malamalama o isi tangata i o to wainga len te ia o to tau misa i fua ia mataupu. A leo wha manino atu. Ia matu i fua i lalo mana. Na iau ma faufaunga. Au te fia e whaitau iai. Ia matatou wha soa i fua i. Pe amai al tātou por kalame.